بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله الأمين، وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم إنا نسألك أن تجعل علمنا حجة لنا لا علينا، ونسألك أن ترزقنا الإخلاص في القول والعمل. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala, Allah tedduɗo, mawɗo, toowuɗo, seniiɗo, waɗuɗo ko yettiree, haanaaɗo yetteede. Eɗen jarna mo, weltanoo mo e dow neemaaji makko ɗin fow. En seedoo kanko tun Allah woni ko haanaa reweede ka goonga. Eɗen seedoo wonde Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ko jeyaaɗo Allah, ko nulaaɗo makko. Yo Allah juulu e makko, juula e ɓeynguure makko nden fow, juula e sahaabaaɓe ɓen fow, juula e kala jokkutuɗo laawol maɓɓe ngol haa ñalaande darngal. Allahumma amin. Hara musidɓe julɓe, eɗen jokkitoo darsu meɗen on ka tawhid e nde deftere wi'eteende Al Usulu Thalatha, nde ino wallifii ɗum Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Ɗen wallinora faamugol ƴi'e meɗen on e firtugol konnguɗi ɗi wallifiiɗo on wallini gaa ɗin, sharhu mo Cheikh Muhammad bin Salih Al Uthaymin wallifi on. Yo Allah yurmin ɓe ɗiɗo non, yurmina en, yurmina mawɓe meɗen ɓen e karamokooɓe julɓe ɓen fow. Muallif on rahimahullah, ɓaawo o gaynande en lasli arano on, ko ɗum woni anndugol Allah subhanahu wa ta'ala, o hikkani en ɗon lasli ɗimmo on, o wi'i en lasli ɗimmo on ko anndugol diina Lislaam kan, wondude e dalilji muɗum ɗin, yani anndugol diina kan, hara kaka nder dalilji woni ko ittuɗaa ngal ganndal ɗon. Hara naa e finaa tawaa woni ko Lislaam maaɗa on mahi, naa ɓe wi'i, maa ko nii ɓe warri, maa ko nii men yiiri. Hara ko nii Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam maakiri, maa ko nii Nulaaɗo warri, maa ko nii ɗum ɗoo waɗanoo fewndo Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, maa ko ɗum ɗoo aaya Qur'aana on wi'i. Hara ko e nder ɗii ɗoo woni ko Lislaam maaɗa on woni ko yaltinɗaa mo e muɗum. Wi'uɗen ɗum non waawataa wonande oo tii tun e hoore mum. Ko maa ɓattoɗaa karamokooɓe ɓen, janngaa e juuɗe maɓɓe, ko kamɓe waaw maa yaltinande e dewe ɗen, ñaawooje Lislaam ɗen e nder daliilji Lislaam ɗin. Oo tii tun e hoore muɗum, so janngani hoore makko fii tun wi'ugol awa himo waawi Aarabu on, ko o bonnata kon ɗuuɗay ɓuri ko o moƴƴinta kon. Idan wallifiiɗo on, o anndini en non hare kon Lislaam ko jebbilanagol Allah, jebbilorana mo wootinɗingol mo, e neetanoragol mo, ɗoftagol mo, e hisugol ɓooroo woɗɗitoo kala ko wi'etee shirk e yimɓe muɗum. O wi'i en Islaam on ko martabaaji tati. Martaba arano on hino wi'ee Islaam, ɗimmo on no wi'ee iimaan, tammo on hino wi'ee ihsaan. O wi'i en non kala e ɗii martabaaji ɗoo kadi hino mari tugaale. O fuɗɗorani en tugaale martaba arano on, tugaale Lislaam ɗen. O jantani en ɗe wondema ko ɗe jowi: seedagol wonde ko Allah tun woni ko haanaa reweede, seedoo wonde Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ko jeyaaɗo Allah, ko nulaaɗo makko. Ɗum ɗoo woni go'o. Ɗimmun ɗum ko ñinnugol julde nden. Tammun ɗum ko yaltingol zakka on e nder jawdi muɗum ndin. Nayaɓun ɗum ko hoorugol lewru suumayee ndun. Jowaɓun ɗum ko hajjoygol ka suudu Allah hormanteendu. Jooni o fuɗɗii non kadi feññinangol en ɗee tugaale ɗoo kadi jowi wonande martaba arano on e martabaaji Lislaam ɗin tati. O wi'i en non, amma shahada on, o addani en dalil muɗum. Dalil o addi ka Alqur'aan. O fuɗɗii non firtangol en ko honɗum woni ngol konngol, honɗum woni wi'ugol laa ilaaha illallah. O wi'i en ko woni wi'ugol ɗum, ko reweteeɗo woo alaa ka goonga. Reweteeɗo woo alaa hara ko e hoore goonga. Hara on wonaaɗo reweede ɗon ko goongaajo, ko handuɗo e dewal e hoore goonga. Naa ko o ƴetta, naa ko ƴetta tun o bakanaa, naa ko o tooñiraa. Si tawii ko o waɗanaaɗo, wonaa o noddanɗo hoore makko. Naa ko o, no, yani, naa ko o tooñiri hoore makko, si tawii wonii ko kanko noddi e reweede mo kanko. Si woɓɓe no rewa, hara ko kamɓe noddi yo ɓe rewe. Ɓen ɗon kañum tooñi hoore mum, fefindani hoore muɗum, iwtirɓe ɓaawo muɗum ɓen wallitii ɗum. Woɓɓe non no woodi rewaaɓe ko wonaa Alla, hara wonaa kamɓe noddi, hara ko ɓe woɗɗitiiɓe e ɗum, wano Iisaa alayhi salaam, wano Uzayr alayhi salaam, e wano rewayɓe malaykaaɓe ɓen, e wano rewayɓe sanamu, rewayɓe naange, rewayɓe lewru, rewayɓe na'i ɗin, rewayɓe kala mummunteeji ɗin e piiji ko Allah subhanahu wa ta'ala on tagi, hara wonaa e yimɓe ɓen, ɓe ɓe jantiɗen ɗaa ɗiɗo, Iisaa e Uzayr. Haray non, ko ɗum ɗoo woni shahaada on, ko wondema reweteeɗo woo alaa si wonaa Allah, hara ko e hoore goonga. Ɗum holli no woodi ko wonaa e reweede, no woodi reweteeɗi buy ko wonaa Allah, kono ɗum ɗon fof ko reweteeɗi e hoore fenaande, e hoore meere, e hoore tooñe. Imma si ko kañum noddi e muuɗum yo rewe, tooñitike, bakani hoore mum tooñe. Si wonii le ko bakanaa ɗum tun, dewal ngal jonnaa ɗum tun e hoore noddaa, yiɗaa, weltoraa, haray tooñaama, jonnaama haqqe Allah subhanahu wa ta'ala. Ko fewndo ɗo darinoɗen, fewndo ka bakugol nder ton e hoore goonga. Yani wi'ugol reweteeɗo alaa e hoore goonga si wonaa Allah. Ngol konngol ɗon e hoore goonga, ngol ɗon, ngol alaa e nder yewtere nden. Laa ilaaha illallah, reweteeɗo alaa si wonaa Allah. Jooni non, wattugol nder ton e hoore goonga, ɗum ɗon alaa nder ton. E sharih on, Cheikh bin Uthaymin, ko fewndo ɗon darodunoɗen e makko. O wi'i en, wattugol ngol konngol ɗon nder ton, ko ngol ɗon feññinta maanaa on, laɓɓina mo, hisina mo e jiɓi liɓi, hisina mo e jilɓayee waawoowo arde, si tawii wonii ngol konngol ɗon wattaaka nder ton. Ko honɗum woni ngol konngol? O wi'i, wa huwa kayfa yuqaalu. Mo ɓe yi'i ka wonaa ɗum? O wi'i, yatabayyan, o wi'i, wa bi taqdirina al-khabar bi hadhihi al-kalima haqq, yatabayyanu al-jawabu an al-ishkal at-tali. Fo yi'i? Tawi. O wi'i, ɗum ɗon wattugol ɗen ngol konngol ɗon nder ton, hino feeñira sabu ɗum, jaababuyee e jilɓayee wonɗo e arde ɗoo. Wa huwa, ko woni on, ko nde goɗɗo wi'ata en, kayfa yuqaalu? Ko honno wi'irtee? Masalan, janngen darsu meɗen on, wi'en, laa ilaaha illallah, ko firi reweteeɗo o alaa si wonaa Allah. Wi'en ɗum ɗum tun, hara en wi'aali ton ka goonga. Goɗɗo kisan, tawɗo no mari goɗɗum ko rewata, no waawi en wi'ude, ko honno waawoton wi'irde ɗum? Kayfa yuqaalu, ko honno wi'irtee, laa ilaaha illallah, reweteeɗo o alaa si wonaa Allah? Ma'a anna hunaaka, e hoore non, hino ton aalihatun, aalihatan, reweteeɗi, tu'badu, ɗi hino rewee, min duunillaahi, ko wonaa Allah. Honno wi'irton ko Allah tun woodi reweteeɗo, e hino no woodi ko wonaa e reweede buy, hara wonaa Allah? Wa qad sammaaha, gomɗii wi'ii ɗin, Allaahu, kanko Allah tigi, ta'aalaa, toowuɗo on, aalihatan, reweteeɗi. Allah tigi no qirri, o wi'ii ɗi reweteeɗi. Honno non wi'irton reweteeɗo alaa si wonaa Allah? O wi'i, wa sammaaha, wi'ii ɗi kadi, aabiduuha, rewooɓe ɗi on, aalihatan, reweteeɗi. Faamike? Ko ɗum ɗoo woni jiɓi liɓi maa jilɓayee yaltitoowo nder ton on. Si a wi'i laa ilaaha illallah, ɗum ko firi reweteeɗo woo alaa si wonaa Allah. Goɗɗo toon hondu, Ceerno, miɗo lanndoo ɗon. Honno wi'irton ɗum? E hino no woodi reweteeɗi, woɓɓe no rewde na'i, woɓɓe no rewde maleyka, woɓɓe no rewde naange, woɓɓe no rewde ɗum ɗoo e ɗum ɗaa. Honno ɗum, honno sellirta ngol konngol mon ɗoo, wondema reweteeɗo o alaa ka si wonaa Allah? Ka teeren, ka waaqe, ko wonaa e reweede no ɗuuɗi hara wonaa Allah. To de Allah tigi no wi'i ɗin reweteeɗi, no wowli fii majji ka Alqur'aan. O addane dalil on. Qaala Allahu, Allahu on tabaaraka wa ta'aala, o wi'i, "Fama aghnat anhum," yo nafaano ɓe, "alihatuhum," reweteeɗi maɓɓe, "allati," ɗin, "yad'una min dunillahi," ɗi ɓe rewaynoo ko wonaa Allah, "min shay'in," hay e huunde, "lamma jaa amru rabbik," ɓayri arii yamiroore Joomi maaɗa nden. Ɗum ko yimɓe ɓe Allah halkunoo. Allah e ɓayri o addi lette ɗen e maɓɓe, halakuyee on. O wi'i nafaano ɓe hay e huunde ɗin ɗi ɓe rewaynoo ko wonaa Allah. Naa nenningol lette ɗen, duñita ɗe, wonaa pottingol ɗe few itta e maɓɓe, wonaa hay e huunde, bal lepte ɗen ɗe arno e maɓɓe no Alla yiɗiri non, no Alla muuyiri non, ɗe dendanaangal e majje embere dumunde nde Alla eɓɓi nden, waɗi ɓe no Alla subhaanahu wa ta'aala on yiɗi yo ɓe warre non. E hoore reweteeɗi maɓɓe ɗin hino ɗon. Idan shaahidu on ka aaya, ko ngol konngol ɗoo, آلهتهم, reweteeɗi maɓɓe, التي ɗin يدعون من دون الله, ɗi ɓe noddata ko wonaa Alla. Anndi ɗoo Alla qirranike ɗii ɗoo nde innde ɗoo, wi'i nde آلهة. Kono ɗoo fof ko تنزلا, taban ko تنزلا, Alla kañum no anndi wonaa ɗi reweteeɗi ka haqiiqa, kono ko yewtugol waaqi maɓɓe on, alhaali maɓɓe woni ko aaya on yewti. O wi'i, وكيف يمكن, ko honno laatorta, honno wonirta, أن نثبت, nde tabintinanten الألوهية, dewal ngal, لغير الله عز وجل, hara ko wonaa Alla. Honno tabintiniranten dewal ngal ko wonaa Alla? والرسل, e hoore nulaaɓe ɓen, يقولون, hino wi'a, لأقوامهم, wonande yimɓe muɗum ɓen, اعبدوا الله, rewee Alla, ما لكم, alanaa on, من إله, reweteeɗo woo, غيره, si wonaa mo kanko. Anndi ɗoo, nulaaɓe fof no fotti e ngol konngol ɗoo, اعبدوا الله ما لكم من إله غيره. Jooni non Ceerno Jon wi'i, والجواب, jaabagol ngol non, على هذا الإشكال, oo jilɓayee ɗoo, يتبين, ɗum hino feeñira, بتقدير الخبر, ka eɓɓirangol khabar on, yani ka lontinirgol khabar on, في, e ngol konngol ɗoo, لا إله إلا الله. فنقول, wi'en, هذه الآلهة, ɗi reweteeɗi ɗoo, التي, ɗin, تعبد, ɗi hino rewee, من دون الله, ko wonaa Alla, هي آلهة, ɗin ko reweteeɗi. Sabu hiɗi reweede. Ko rewaa woo, hara woni reweteeɗum. Hino wi'ee non, no sella ka ɗum wi'ee non. لكنها, kono non kanji, آلهة, ko reweteeɗi, باطلة, meereeji, fenaandeeji. ليست, ɗi wonaali, آلهة حق, ليست آلهة حقة, wonaa ɗi reweteeɗi goongaaji. وليس لها, alanaa ɗi kadi, من حق الألوهية, e haqqe dewal, شيء, hay e huunde. En wi'ay mo hii ko non woniri, ko rewetee buy no woodi hara wonaa Alla. Kono ɗum ɗon fof ko wonaa ɗum reweede e hoore fenaande, e hoore meere. Wonaa ɗi reweteeɗi ka goonga, wonaa ɗi haanaaɗi reweede. Watti ɗum ɗi alaa haqqe dewal hay e huunde, sabu hay huunde ɗi jeyaa, hay huunde ɗi tagaa, hay huunde ɗi moƴƴinaa. Taguɗo on, newuɗo on, jeyɗo on, ko on woni ko haanaa reweede. On le ko gooto, ko Alla tun. Ko ɗum si Alla wi'i, "لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا." Leydi ndin e kammu ngun, hara hino e majji nun reweteeɗo goo, hara wonaa Alla. Yani, haanaaɗo reweede goo e hoore goonga, hara wonaa Alla. Alla wi'i ɗi bonayno. Ko hombo woni on haanaaɗo reweede goo ko wonaa Alla? Ko jogiiɗo doole, pouvoir, sifa mo Alla jogii on. Alla hara wi'ay, no Alla wi'irta ɗoo nii, jemma on yo naatu, hara kan kadi mo waawi wi'ude o yo jemma on tonngo, hara ɗum kan no waawi wonde. No Alla addirta nii ñalorma on, hara kan kadi mo waawi yiltugol ñalorma on. Si Alla saaƴinii ndiyan, hara on Allaajo ɗon en kan no waawi darnugol ndiyan ɗan. Hara hiɓe mari doole goote, jeyal gootal. Leydi e kammu waawayno ñiiɓude. Ko ɗum Alla wi'i, hara hino woodunoo reweteeɗo goo. Naa qirragol wondema, riiwugol wonde reweteeɗo alaa, ko wonaa e reweede ka terrain. Ɗum ɗon no woodi. Awa hara no woodunoo handuɗo e dewal goo, ko wonaa Alla. لفسدتا, leydi e kammu fof bonayno. Annditee si tawii Alla wi'i yo ndiyan ɗan saaƴu, Allaajo ɗimmo o wi'i o yo acce taw seeɗa. Tawata no waawataa wonde ɗin ɗon saayeeji ɗiɗi non, ndiyan ɗan o saayata kon fow hino moƴƴani jamaa on. Haaju moƴƴayno. Alla wi'a e jemma on ar, oya wi'a o hannde jemma arataa, hannde accen non. Masataano. Bonayno, ko ɗum hay ka haala meɗen ɓe wi'ay lamɓe ɗiɗo wonataa e nokku ngootu, capitaine ɗiɗo wonataa naɓude batowal. Na ɗum ngal loƴoto ngal yoolo heñe heñane. Ɗum ɗon non ko e enen yimɓe ɓen. Doole men ɗen ko kunni. Sey non woni ko wowɗo waɗde kala huunde, har no woodunoo wattudude e Allah subhanahu wa ta'ala wowɗo on kala huunde. Harayno ko fasaadu moolana. Ko ɗum mo rewi goɗɗum goo ko wona Alla, qirranike goɗɗum ko wona Alla, haray on ɗon, ko on ɗon mo jeyaa e ko wonde maraa hakkil few. Mummunte no ɓuri mo hakkil. Sabu yi'ugol wonde alaa ko haani reweede si wonaa Alla, ɗum ɗon suuɗanaaki hay e gooto e no Alla subhaanahu wa ta'aalaa on tagiri en non. Lutti hiɗa anndi dalil mum, maa anndaa dalil mum. Kono qirragol ma ko o Alla wonɗo yiltindirde o aduna ɗoo, wonɗo naɓude ɗan ngurndan ɗoo, ko o ɗoo haanaa reweede, qirragol ma ɗum, ɗum lanndaaki dalil, lanndaaki ganndal, lanndaaki hay huunde, golle tun haqqille maa ɗen. Dalilji ɗin ko yeru hujja tun ardani. Si non Alla no muuliri en non, no tagiri en non, mo bee meɗen ka wonki muɗum no qirri ɗum. Ko ɗum si ɓe rewaynooɓe ko wonaa Alla, si ɓe heɓii maaɓunde ka ndiyan, ɓe waɗɗike laaɗe ɗen, ɓe yahi molloode ara e piyalaana kan jokkindira tun, ɓe wootinɗina Alla. Ɗon fewndo ɗon ko Alla tun noddetee. Sanamuuru fow yejjitete. وإذا غشيهم موج كالظلل دعوا الله مخلصين له الدين. Ɓe nodda Alla, ɓe laɓɓinana mo diina kan, ɓe laɓɓinana mo dewal ngal fewndo ɗon. Ko si wonii non o dandii ɓe, ɓe yaltoyi, ɓe wonti ka heneere, ɓe artano mo ɓe e sanamu hun mum. Hannde kadi mo ɓe rewetee ɗi, hannde kadi ɗon ɗi woni harnaare fof ɗi muti. Hannde kadi ɗo ɗi fof majji ɗi yaltita. Seedee wondema ɗi wonaa ɗi reweede alaa haqqe e dewal. Wallifiiɗo addanen dalil, o wi, ويدل لذلك, hino tindina ɗum, قوله تعالى, konngol makko kanko toowuɗo on, ka o wi ɗon, ذلك, ko waɗi ɗum ɗoo, yani sabu wonde ko Alla tun woni ko haanaa reweede, بأن الله, ko sabu kanko Alla, هو الحق, ko kanko woni goonga. Kanko woni goonga kan tigi. الحق, ɗum ɗoo taw ko innde Alla jeyaa, ɗum ɗoo ko innde Alla jeyaa, ko innde Alla nii. Ko woni goonga kon tigi tigi, tawata hara hay huunde alaa e muɗum ton meere, alaa hay huunde e muɗum fenaande, ko Alla subhaanahu wa ta'aalaa. Ko ɗum si neɗɗo yuɓɓuno gimɗol, o wi'i, "ألا كل شيء ما خلا الله باطل." O wi'i, "Faamee, kala huunde ko wonaa Alla ko meere, ko lannay ɗum. Hay si ko goonga, awa ko lannay ɗum." Nulaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam ko goonga, ko nulaaɗo, kono feƴƴini. Sariyaaji ɗi Alla neliri ɗin annabaaɓe ɓen fof ko goonga, kono ɗi fof ɗi riiwano. Mo bee arno riiwi oya, oya ari riiwi oya. Islaam on ko goonga. Kono ɗan ngurndan aduna ɗoo ɗan lannay. Si lanni, naange ngen nde fuɗiri telen ka hirnaange, haray dewal kay ngal lanni. Islaam on hollaa ko meere, kono awa haray fii makko darike taho. Ko woni fii mun darotaako ko Alla subhaanahu wa ta'aalaa. Kanko woni goonga tigi, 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 tigi. Ko hedditii kon ko imma wonaa goonga few, maa ko goonga kono ko haa e saa'i. Hara fii mun lanni. Alla wi'i, بأن الله, ko sabu wondema Alla, هو الحق, ko kanko woni goonga kan. وأن ما يدعون, e wondema ko ko ɓe noddata, من دونه, ko wonaa mo, هو الباطل, ko ɗum woni meere on. O wi'aali هو باطل, ɗum ko meere. O howu meere on fof e mum. O wi'i ko ɗum woni meere on. Yani ko wonaa goɗɗum goo wonaa meere. Ko ɗum ɗon woni meere on, ɗum ɗon tun. وأن الله, e wondema Alla, هو العلي, ko kanko woni toowuɗo on. Himo wontiri senngo dow fow, hay huunde alaa ko woni dow makko. E fiyaake makko on fow, naa ka zaat makko, naa ka sifaaji makko, naa ka yamirooje makko, naa ka yiɗe makko e koddureeji makko. Ko o faalaa kon ko ɗum waɗata. Ko o hoddiri kon ko ɗum waɗata. Ko o ñaawi kon ko ɗum huuwotoo. E fiyaake makko on fow, ko kanko woni toowuɗo on, himo wontiri senngo dow. الكبير, ko kanko woni njano on. ويدل, hino tindina, لذلك, ɗum, أيضا, kadi, قوله تعالى, konngol makko kanko Alla toowuɗo on, ka o wi'i ɗon, himo fela Quraysh e Aarabu ko wondunoo e maɓɓe, himo holla ɓe fanɗere haqqille maɓɓe, o wi'i, "أفرأيتم, e on yi'ii اللات, ndu sanamuuru wi'eteendu Laata, ndu ndu wi'uɗon ni, والعزى, e ndu ndu wi'uɗon Uzza, ومناة الثالثة, e Manaata ndun tataɓuru, ndun kadi ko Manaata wi'eteno sanamuuru, الأخرى, ndun kañun kadi, ألكم الذكر, e hino woodani on worɓe ɓen, وله, no woodani Alla, الأنثى, rewɓe ɓen." Ɓe wi'ayno malaykaaɓe ɓen ko ɓiɓɓe Alla, kadi ko ɓe rewɓe. Alla wi'i, "Onon himo jonni on ɓiɓɓe worɓe. Kanko o jonnay on ɓiɓɓe worɓe ɓen, kanko o ƴetta o ɓiɓɓe rewɓe, hara o ƴettayno ɓiɗɗo. Ko ɓiɓɓe rewɓe ɓen ko joli kon, o ƴettata, o acca ɗon ko toowi kon ɓiɗɗo gorko on." Waawataa wonde. Nde goɗɗo no senda, o waawataa sendude, o jonna hoore makko ko ɓuri jaasude kon. Hay o waɗi ɗum ka kene, yeeso jamaa on, haray himo waawi heɓande hoore makko sifa ɗum ɗon, maa tawde himo mari. Kono waawataa wonde sifa ɗun ɗon no anndaa ko daranto neɗɗo tigi darande, wallitoo mo, semmbina mo, ko gorko. Sonnaajo e gorko naa gootum. Allah wi'i, "وليس الذكر كالأنثى." Gorko waawaa sonnaajo, no serti few. Si tawii o wonii gorko. Jooni non, Allah kañun sennday, hara himo mari haaju e ɓiɗɗo, o sennda, o waɗana onon worɓe ɓen. Kanko o waɗana hoore makko rewɓe ɓen. Ɗun ɗoo ko e fanɗere hakkil, ko e mummunteyaagal jeyaa. O wi'i, "تلك", ɗun ɗoo, "إذا", si tawii ko non woniri, "قسمة", ko senndoore, "ضيزى", bonnde, ooñiinde. Sey onon ko nii on senndoore mon nden, ko onon ko worɓe jogiɗon, Allah kañun ko rewɓe, senndoore bonnde waɗi. Si tawii le e wi'e mooɗon, awa Allah ko non waɗiri, haray Allah tooñii hoore mun, Allah non o tooñataa. Allah toode haaju mun alaa e ɓiɗɗo. Ɗun kanko ko ɗuytande wonande mo, bakugol ɗun e makko. Ko hatonjinɗo e walleede, hatonjini ɓiɗɗo. Hatonjinɗo e ko semmbina ɗun, ko daranoo ɗun, ko wallitoo ɗun, ko tammbitoo ɗun, ko on hatonjini e ɓiɗɗo. Hatonjinɗo non e ɗun ɗoo walleede, semmbineede, tammbiteede, on ko jaasuɗo non, on ko lo'uɗo non. Enen ko sabu ko en lo'uɓe waɗi si ɗen hatonjini e ɗun, mo ɓe no hatonjini e ɓiɓɓe worɓe buy, tawa si yanii nulal, saɗaa mo nulaa. Si yanii goɗɗo fewtii e maaɗa ko boni, no woodi buy ko daroo wi'a, "Hey, waawataa wonde feƴƴu, ɗaɓɓi nokku ka naɓaa, hara ɗa jooɗii an hay a wowlataa." Ko ɗun woni ko neɗɗo yiɗirta ɓiɗɗo. Ko ɗun si ɓiɗɗo si woni o nafataa, a tawa e fayda sinda so heɓanooka. So woni ko lorra an o addanta, tawa sinda so woodanooka. Allah non ko waawanɗo hoore mun fow, kanko woni Ghani, galo on, yondiniiɗo e kala huunde. Kala ko faalaa kanko waɗana e hoore makko, tongataa fow ko e ley doole makko ɗen, e kattane makko ɗen, e koddure makko on woni. Ko o wi'i yo huuwo woo, ko ɗun woni huuwaade. Alaa ko waawi mo wi'ude o wayi. On ɗon hatonjinaa e ɓiɗɗo. Awa hay si mo hatonjinnoo, wonaa kadi ama ɓiɗɗo debbo, ko gorko. "أنى يكون له ولد ولم تكن له صاحبة." Toode honno woodiranta mo kanko Allah ɓiɗɗo? Hay sonnaajo toode o alaa, o maraa haaju e ɗun. Idan, Allah wi'i ɗun ɗoo ko senndoore bonnde nii, awa si tawii ko non woniri. O wi'i ɓe, "Hey, ko onon, yo onon reweeɓe Laat e Uzza e Manaat. إن هي, ɗii, ɗi wonaali, إلا أسماء, si wonaa inɗe tun. Naa haqiiqa nii hay huunde, ko inɗe tun. سميتموها, ɗe wi'uɗon, أنتم, onon, وآباؤكم, e baabiraaɓe mooɗon. En ɗun kadi ko e hoore wi'e mon tun, fefinagol tun. ما أنزل الله, Allah on tippinaali, بها, wonande ɗe, من سلطان, dalil, hay e huunde, hay huunde e dalil. Allah waɗanaali Laati yo woode, Uzza yo woode, Manaati yo woode. إن يتبعون, Allah non hannde kadi fewtini yewtere nden e Nulaaɗo صلى الله عليه وسلم e enen gomɗinɓe ɓen. إن يتبعون, wonaali hiɓe jokka, kamɓe jogiiɓe Laat e Uzza e Manaat e ko jokkiti ɗun, wonaali hiɓe jokka, إلا الظن, si wonaa sikke, وما تهوى الأنفس, e ko welata wonkiiji ɗin, mbeleeɗe wonkiiji ɗin. Wonkii neɗɗo, si ki gerdaaka e muuɗum, wonkii no yiɗi fenaande, wonkii no yiɗi meere, wonkii no yiɗi puyndan. Si wonii a gerdaali e wonkii maaɗa kin, ko e puyndan tun ki naɓete, e meere tun, e fenaande tun, haray ki anndi ko fusnii ɗun ɗoo alaa nafa. Mo bee yo lanndo mo anndi yara e beere, hara ko mo welduɗaa, mo annduɗaa monotaako. Honɗun o heɓata nafa e ɗun? So laaɓanii mo, wi'ete, "Wallaahi ko lorra tun woni nder ton. Hay fus alaa nafa." Kono wonkii makko kin ɓay tun o jaɓaali gerdude e makki, o eltaki e woɗɗitagol ko Alla haɗi kon, ki pooɗa e mo, ki gusa mo haa e beere nden. O yara haa o waalo, o tallo, yimɓe fow ara ƴeewa mo. Wi'u sifa ɗun ɗoo e denndaangal boneeji ɗin ɗi Alla subhaanahu wa ta'aalaa on haɗi ɗin. Meere on fow, wonkii si tawii ki gerdaaka muuɗun, haray ki yiɗi ɗun, ki yiɗay yahugol e ɗun. وما تهوى الأنفس, e kon ko wonkiiji wela yiɗi. ولقد جاءهم, wallaahi non ko goonga arii ɓe, من ربهم, immorde ka Joomi maɓɓe, الهدى, peewal ngal. Ɗee aayeeje ɗoo ko aayeeje yewtayɗe e yoga e alhaaliiji e Quraysh e Aarabu wondunoo ɗun e maɓɓe e ado ɓe naatude ka Lislaamu. Taban si fii ɗun ɗoo no janngeede, Quraysh en no wooleede, naa yo goɗɗo fanɗin fii Quraysh. Ko waɗi kon filletee. Si a janngi taariika on ari, yani, ba'dal fath, tawa e Quraysh ko worɓe non. Bal hay ado fath on, ko Quraysh kan darni diina kan goy. Abu Bakr, Umar, Ali, Usman, Zubayr, e sifa ɓee ɗoo fow, ɓee ɗoo fow ko Qurayshiyankeeɓe ni. Kamɓe darni Lislaam on. Ko e maɓɓe non kadi heɓunoo sakkiiɓe. Ɓen sakkiiɓe kadi, ɓe yiltitino, ɓe wonti ga'i Lislaam. Khalid ibn al-Walid, Ikrima ibn Abi Jahal. Sifa ɓee, ko ɓee ɗoo ɗiɗo foolunoo julɓe ɓen yawma Uhud, Ghazwat Uhud. Kono si on janngii taariika ɓee on ɓaawo ɓe naatde Lislaam, a yejjitay hay ko ɓe waɗunoo ado Lislaam, si a nanii ɗun, sago maa naa e ɗun wowle, sago maa naa e ɗun jannge. Hakkee ko ɓe waɗi kon ɓaawo ɓe naatde Lislaam ko kelɗi. Abu Sufyaan e sifa ɓee. Haray ko jamaa wattu ilanaa en non tun Quraysh, Quraysh, Quraysh. Yaha haa ɓe fanɗa ka ɓerɗe meɗen. Quraysh ko leñol Nulaaɗo ngol, sallallahu alaihi wasallam. Ko iwdi maɓɓe ndin non. Kadi ko kamɓe darani diina kan, kamɓe sembini diina kan. Abra taarikh. Haray no wonduno e maɓɓe woɓɓe goo, kono ka maɓɓe taw diina kan ɓuli, feere alaa, ɓe ɓuray ɗuuɗude e muɗum. Hara oti ko wattu ilanaa ko wonɗen e nande kon yo fanɗin fii maɓɓe, sahaabaaɓe ɓen ko e maɓɓe jeyaa. No woodunoo e maɓɓe banndi maayuɓe ko dundaranke, sifa Abu Jahl en, sifa Abu Lahab en, sifa Al-Walid ibn al-Mughira en, e Shayba, e sifa ɓee ɗoo naa, ɓen ɗon ko yimɓe bonɓe non, kono ɓee ɗoo ko toɓɓoy e nder didere. Toɓɓoy e nder didere, ɓe tuuninta Quraysh, tuundi maɓɓe ndin ko e maɓɓe tun haaɗi. Ndi yollaaki e nder Quraysh, ndi suddi ɓe. Quraysh ko suddi ɗun ko fadaa'ilu sahaaba on radiyallahu anhum wa ardaahum. Quraysh laatino hiɓe mari sanamuuru wi'eteendu Al-Uzza. Ndun sanamuuru ko hakkunde Makka e Taif wonnoo. Ɗun ko leggal nun. Leggal wonnoo ngal moggo e takko tamarohi. Ɓe ari ɓe mahi suudu e hoore maggal, suudu njanɗundu. Ɓe waɗani ndu dolokke, sifa no Kaaba on ɓornirtee ni, linsere wonde ka Kaaba. Ɓe waɗi ɗun fii nanndingol. Ko fii yo nanndu, ɓe heɓa ko ɓe mawnina. Ɓe wanngotono e mun, ɓe juurotono, ɓe arayno ɓe hirsa, ɓe waɗayno kala dewal waɗeteengal ka Kaaba ɗon, ɓe arayno ɓe waɗa ɗon. Ko ɗun Abu Sufyan radiyallahu anhu, yawma Uhud, ɓayri ɓe fooli julɓe ɓen. E o arno darii kala e fello, tawi ɓe no ka dow fello seeɗa. Mo wolana ɓe. Kaarijo no ɗon, ɗun ko Abu Bakr. O wi'i, "Ɓiɗɗo Abu Quhafa on no ɗon?" Nulaaɗo wi'i, "Jaabe." Ɓe jaabi. O wi'i, "Umar ibn Khattab no ɗon?" Hay o wolano en nden. O wi'i, "Ɓiɗɗo Khattab on no ɗon?" Ɓe jaabi. Tawi ko faala henande mo, est-ce que ɓe waraama, kaa hiɓe wooda? Mandi si ɓen ɗoo waraama, haray Lislaam fayda ko lanno ɗum. Kono tawi ɓe waraaka, hiɓe wooda. Ɓe jaabondiri ɗon konnguɗi seeɗa haa o wi'i ɓe, "Lana al-Uzza wala Uzza lakum." Ɗon shahidi yewtere men nden. O wi'i, "Meɗen mari Uzza, onon on maraa Uzza." Yani meɗen mari ko rewetee, ko wi'etee Uzza, ko ɗum foolini men ɗoo, ko ɗum walli men, ko ɗum jonni men doole e hoore mon. Onon on maraa Uzza. Nulaaɗo wi'i, "Jaabe mo." O wi'e mo, "Allahu maulana wala maula lakum." Ko Alla woni giɗo amen on, giɗo alanaa on. Uzza na giɗo mon. Onon e Uzza on ɓorondiree ko neeɓa. Ko ndu ɗoo sanamuuru on no Uzza. Ɓe itti innde mayru on e innde Alla nden Al Aziz. Ɓe waɗi nde, ɓe wi'i Uzza. Amma Laat, sanamuuru aranuru ndun ka janteede ɗoo, ko sanamuuru wonnoondu Taif. Taif ɗun ko saare wonde takko Makka ɗon, ka woɗɗitaaki moƴƴa. E ka Saqif, ko gorol wi'eteengol Saqif wonnoo e nden saare. Ko kamɓe marnoo ndun sanamuuru ɗon, ndun ko fetere nun, ko hayre. Ɓe ari ɓe lesi, ɓe mbaadiniri no ɓe yiɗiri non, no mbeleeɗe maɓɓe ɗen jonni non, no seytaane fitirani ɓe non. Ɓe mahi e hoore muɗum, no ɓeya to gerdi non, ɓe waɗani ndu conci haa moƴƴi. Kamɓe kadi, ko non ɗon sanamuuru maɓɓe tigi tigi ndun. Ɓe marno goɗɗi buy aranaaɗi, ɓalmo ɓe no marno gokku ka suudu mum, maa gokkoy nder ton. Aranaaɗi ɓe hawti ɗin ka yaasi. Ɓe waɗayno ɗon sifa ko wattee kon Kaaba fow, juuragol, wangagol, hirsugol, argol toroo, e sifa ɗin dewe fow ɓe arayno, ɓe waɗa ɗon. Kamɓe Saqif. Sanamuuru tataɓuru ndun Manaat, ndun ɗon ko telen Qudayd wonno, e hakkunde Makka e Madina, yani laawol Makka e Madina. Ko ndun ɗon wonno sanamuuru ndu yimɓe Madina ɓen, Aws e Khazraj, qabla al-Islam, Ko ndun wonno kamɓe kadi sanamuru maɓɓe tigi tigiru ndun. Ko ɗon ɓe horminotonoo, ko ndun ɓe horminonantonoo. Manaat. Kamɓe kadi ko wano non fiyaake mayru wonno ɓe fiyaake ɗiya to ɗiɗi. Arabu ɓen hari ɓe humii e ɗii ɗoo tati. Gori ɗin fow fayda no humii e ɗii ɗoo tati. Hiɓe hawti ɗii ɗoo, woɓɓe no tawti Quraysh ka Uzza, woɓɓe no tawti Saqif ka Laat, woɓɓe no tawti Aws e Khazraj, e qabaa'ilji goo wano Khuza'a, e hiɓe tawti ɓe, si tawii mi faayaali Khuza'a, kañum e Aws e Khazraj wondunoo ka Manaat, e woɓɓe goo kañum kan no tawti ɓe e muuɗum. E hoore non, hiɓe marnoo sanamuuji buy wi'uɗen, hara wonaa ɗii ɗoo. Bal mo bee maɓɓe no marnoo sanamu muuɗum ka suudu mun. Limoore sanamuuji maɓɓe ɗin ko Alla tun anndi adad muuɗum. Idan ko ɗin ɗon non Alla subhaanahu wa ta'aalaa woni hollude ɓe ko meere. O jantanii ɓe njani njani ɗin. Si ko njanɗi kon wi'aama ko meere, haray ko fanɗi kon ko honno wi'etee? Ɗum non ɓuri wonde meere. Kamɓe ko ɗiɗo ɓe qirri titi ko njani ɗin ko hooloraa ɗin ni. Allah subhanahu wa ta'ala on holli ɓe ɗon ɗo ko meere ni. Ko inɗe tun, ko ƴettuɗon, wi'uɗon piiji ɗi Allah tagi. Jokkuɗon mbeleeɗe wonkiiji mooɗon e ko seytaane woni on e fitande. Accutuɗon goonga ko iwi kon ka Joomi mooɗon arani on. Ceerno Jon o wi'i, wa qawluhu ta'ala, yani e konngol makko kanko Allah towno, yani hino tindina ɗum honɗum, wondema e ɗi wonaa ɗi reweede maraa haqqe e dewal. Ko ɗum, ko on dalilji o woni e soggande. O wi'i no tindina ɗum kadi, qawluhu ta'ala, konngol makko kanko Allah towɗo on, an Yusuf, e fillagol mo e Yusuf alayhi salatu wassalam. Ka o wi'i, ma ta'buduna, on rewata, yani on alaa e rewde, min dunihi, si wonaa Allah, yani ko wonaa Allah, yani ko ko wonɗon e rewde ko wonaa Allah, illa asma'an, ɗum wonaali si wonaa inɗe tun, sammaytumuha, ɗe wi'uɗon, antum onon, wa aba'ukum, e baabiraaɓe mooɗon, ma anzala Allahu biha, Allah tippinanaali ɗin, min sultanin, hay huunde e dalil. Idan, haray non ko woni, fa ma'na firo, haray ko woni firo la ilaha illallah, ngol konngol ɗo, ko wi'ugol la ma'buda haqqun, reweteeɗo alaa, hara ko goongaajo, illallahu, si wonaa Allah azza wa jalla. Fa ammal ma'budat, amma reweteeɗi ɗin siwaahu ko wonaa mo, anndi no woodi. Kono amma non ɗin, fa inna uluhiyataha, tabitii wondema dewal majji ko ɗi wonaa e waɗaneede kon, allati ngal yaz'umuha, ngal hino fefindii ɗum, ngal hino wi'i ɗum, aabiduha, rewooɓe ɗi on, laysat haqiqatan, ngal dewal wonaa goongawal. Ay, ko woni ɗum uluhiyya, ngal ko dewal baatila, fenaandewal, meerewal. Ko dewal meerewal, ko dewal fenaandewal, ngal wonaa goonga, hingal woɗɗondiri e wonugol goonga. En haɗay ɗo kayen feƴƴe. En toro Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah faamin en ko wonɗen e janngude kon. O newinana en gollitirgol. Yo Allah laɓɓinan en finndeeji meɗen ɗin. Yo Allah woɗɗindir en kala ko wiyetee shirk. Yo Allah waɗu en jeyaaɓe e ngol konngol ɗo, ngol konngol ɗo, la ilaha illallah. Ko ngol woni kala ko woni moƴƴere. Woopugol ngol ko ɗum woni kala tana, ko ɗum woni kala bone. Ko ngol konngol ɗo sabu muɗum neɗɗo on Allah yurmintee mo naada mo aljanna. Fiɓugol ngol, wowla ngo'ol ka ɗemngal mun, hara no fiɓi kan goonga won ka nder ton. Goongina ngo'ol, yani gollitira firo maggol on ka tere muɗum, ka golleeji muɗum. Hara on a maraa dewal waɗeteengal si wonaa fii Allah. A maraa hay e huunde ko wi'etee dewal hara naa fii Allah. Watti ɗum hara kono, hara no yaadi e siqqi ɗimmo on mo waɗetee on e muɗum, shahadatu anna Muhammadan Rasulullah, yani hara a maraa dewal ngal wonaa Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam shar'ini. Mo etike haa ɗum ɗo ñiiɓi e makko, haray o malaama, o fooli. Ko tongata mo naatugol aljanna ko yo mayde ñande darngal. Allah ɓannay mo tun woni, jantanoo mo seeɗa e faljere, ko yo waɗo wi'a mi surruno ma ton, mi yaafike ma ɗo. Bismillah ka aljanna. Mo goongini ngol konngol ɗo haqiqatan. O goongini ko wondi e maggol kon, shahadatu anna Muhammadan Rasulullah, haray yo weltor naatugol aljanna bi idnillah. Allah ko jon yurmeende, Allah ko mo toñata. Wallahu a'lam. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.